Kua tāpuketia tētahi o ngā pokohiwi kaha o te ao pāpāho Māori a Puhi Rangiaho ki tōna ūkaipō ki Tauarau i Ruātoki. Muia ana te marae ātea e te tini i takatū ake ki te poroporoākī ki tētahi kuia i maharatia mō tōna horopū ahakoa ngā tini whakawai a tauiwi, a wai ake rānei. Nei rā te pūrongo a Kereama Wright. He wahine i takahi i te nuku o te whenua i te wā o te ora, e takahi ana i te ara whānui o Hine-nui-te-pō. Otirā ki a koe e kuki ai te tuahine, ā, kāre noa he kōrero, nō reira haere koe ki nā kokona o te Urewera. Nō te ata o te Mane a Puhi Rangiaho ka mate i te hōhipera o Tauranga, e 71 tau te pakeke. Nō te rangi nei ka rere ngā karakia whakamutunga mō tētahi kuia i whakapakekehia e ōna pākeke. Kua noho atu ana pākeke ki ana kuia, ana koroua i te kāinga nei ki te whakarongo, ā, kei te tika. Mehemea kāre i te tika, kua whakatikahia atu e rātou. Mai te Māhurehure i Ngāti Koura ki Ngāti Ronokaia tērā, ā, ki, ki Waikaremoana, ā, ki Ruatāhuna, ā, nōna katoa wērā marae. Ahakoa pakeke ake ai a Puhi ki Ruātoki nei, ka pakeke ana i puta ia ki te ao. He mea whai ngā mahi kura māhita, kātahi ka noho hei tūāpapa mō ngā mahi pāpāho Māori o te motu. I ohorere katoa te ao Pākehā ki te reo e pānui ana i runga i te pouaka whakaata, he tauhou tēnā ki a rātou. Nō reira, hinga katoa rātou i a mātou. Māmā noho tērā mōna i te hoki mai ki te kāinga ki te, ā, ki te kōrero ki wētahi o nā pakeke o Ruātoki nei i nā take e pā ana ki nei o nā kōrero o te nehenehe rā. Ahakoa ngā tini wero me ngā tao kaikiri a tauiwi i ērā wā, mārohirohi ana te tū o Puhi. I a ia te, te wairua pakari kia kaua ia e tuohu ki ngā āhuatanga Pākehā, ki ngā mahi kīkītara. Ki ngā ngau a te Pākehā ki runga ki a tātou. I puta wētahi kōrero i te pō rā i te poroporoaki, e kōrero ana tētahi he pianowiti, engari he tamaiti, he wahine kaha e ki te whakaputa i wōna whakaaro. Me te aha he momo kua heke ki ōna uri. E ai ki tōna whānau ko ia te manukura o te whānau Rangiaho, kua nehua ki te urupā ki Tauarau, ki ngā rekereke o ōna maunga o Haokitaha. Moe mai. Haere ki a rātou mā e tū pōhiri mai rā i a koe i runga i te marae whānui o Hinenui-te-Pō. Moe mai rā. Kereama Wright, Te Karere.